Pili la ito mga lalag nga gaway. Para nagmamaan si Daisy. Ito mga digto, pwede ito. Magpadi na la. Demonyo na nga bata. Ah, ito kan Butchokoy, anak nga magtazapat, ito gurang ni Butchokoy nga gwapo. Pati asawa ni Butchokoy ngani. Oo, ginsugad ko na ngani. Ay. Ikaw di. Pati siya mga digto yun, kuan, may tumatawid na siya. Pare, ay ka na, pare. Ito na, hulbot daw, ay. Pare. Then ito nga mga sasakyan, iusok ta ito doon, mabubuhi na la ito. Oo. Doon ka la kay maulo ka. Ay, bebe, ayaw kay dali, dali na. Saan ka na, talo dito, mga busay, ito sa'yo nga, ibuubos na kuha mo. Ito kanina, nga kapot mo. Nanghanap dito, Lord, hala, panggurutan mo, oh. Dali, ah. Uy, uni na gatubigan, eh, pagtulang na. Matarom na yan, sir. Sigla ito. Nanay. Mangulaw kita tagligid, diri may kumaw. Kapag pinangulaw sa tagligid ko may kumaw, ina na doon naghinsos ang palawan. Ulot ko. Ulot. Aw. Kuday ang kape kay mangaw-ot buwas.